La place rouge était vide. Devant moi marchait Nathalie. Il avait un joli nom, mon guide, Nathalie. La place rouge était blanche. La neige faisait un tapis. Et je suivais par ce froid dimanche Nathalie. Elle parlait en phrases sobres de la révolution d'octobre. Je pensais déjà qu'après le tombeau de Lénine, on irait au café Pouchkine boire un chocolat. La place rouge était vide. Je lui pris son bras, elle a souri. Il avait des cheveux blonds, mon guide, Nathalie. Nathalie. Dans sa chambre, à l'université, une bande d'étudiants l'attendait impatiemment. On a ri, on a beaucoup parlé. Il voulait tout savoir. Nathalie traduisait. Moscou, les plaines d'Ukraine et les Champs-Élysées. On en a tout mélangé et l'on a chanté. Et puis, ils ont débouché, en riant à l'avance, du champagne de France et l'on a dansé. Et quand la chambre fut vide, tous les amis étaient partis. Je suis resté seul avec mon guide, Nathalie. Et plus question de phrases sobres, ni de révolution d'octobre. On n'en était plus là. Fini le tombeau de Lénine. Le chocolat de chez Pouchkine, c'était loin déjà. Que ma vie me semble vide, mais je sais qu'un jour à Paris, c'est moi qui lui servirai de guide, Nathalie. Nathalie. Les mauvais coups, les lâchetés, quelle importance. Laisse-moi te dire et te redire ce que tu sais. Ce qui détruit le monde, c'est l'indifférence. Elle a rompu et corrompu même l'enfance. Un homme marche,
Un homme marche, tombe, crève dans la rue. Eh bien, personne ne l'a vu. L'indifférence. L'indifférence, elle te tue à petits coups. L'indifférence, tu es l'agneau, elle est le loup. L'indifférence, un peu de haine, un peu d'amour, mais quelque chose. L'indifférence, chez toi tu n'es qu'un inconnu. L'indifférence, tes enfants ne te parlent plus. L'indifférence, tes vieux n'écoutent même plus quand tu leur causes. Vous vous aimez et vous avez un lit qui danse. Mais elle guette, elle vous guette et joue au chat à la souris. Mon jour viendra qu'elle se dit l'indifférence. L'indifférence, elle te tue à petits coups. L'indifférence, tu es l'agneau, elle est le loup. L'indifférence, un peu de haine, un peu d'amour, mais quelque chose. L'indifférence, tu es cocu et tu t'en fous. L'indifférence, elle fait ses petits dans la boue. L'indifférence, il n'y a plus de haine, il n'y a plus d'amour, il n'y a plus grand chose. L'indifférence, avant qu'on en soit tous crevés d'indifférence, je voudrais l'avoir crucifiée. L'indifférence, qu'elle serait belle et écartelée. L'indifférence. Это мы в Анжере. Вот такой вот тут колоссальный замок. А это то, что на месте когда-то Грозного рва. А вон там он главный вход. Куда мы и пойдем сейчас. Все 17 башен пересчитали. Первое, с чем сталкиваешься, вот на стенку здесь вот, понимаете ли, цепь висит. Только я собрался идти на стенку, нет, нельзя. Тут, конечно, все стрижено, местами, видимо, даже брито. А внутри, видимо, все старое снесено, потому что вот это вряд ли средневековые постройки. Сейчас поближе покажу. Вот что мы тут имеем внутри. Пока, во всяком случае. Входим в одну из башен. Середина 13 столетия. Хорошо сохранились тогдашние обитатели башни. Только жуткие очень. А вот наверх здесь ход. В крипте этой самой башни такой современный апокалипсис, сделанный неизвестным художником, возможно, по фамилии Оливье.
один из немногих хороших художничков, которых я знаю. В принципе, конечно, пугает. Но что хорошо, здесь прохладно. Потому как день сегодня жаркий, я бы так сказал. Оранжевые лапти, наш путеводный, так сказать, знак, которую лестницу. Вот мы в этой башне. В башне хорошо, прохладно. Залезь в амбразуру, да в ней и живи. Забрались. Вот, выйдя из башни, такой вид. Старина, новизна, вечная река под названием Луар. Нет. Это река с другой стороны башни. А тут вот совсем не слабый соборище. Репейничек на стене растет. Чего только нет. Сейчас Лена как репей. Да. Насчет фотографий. Мы на самом верху, на высокой башне. Вот это панорама Анжера, насколько я отсюда могу ее показать. 3 часа бьет. Вот тут площадь внизу. Вон там, куда машины поворачивают на этой улице, у нас припаркована машина. Гуляем по стенам. А можно было и на машине бы проехать. Широкие они. Это другая сторона Анжера, которую я еще не снимал.